takoso sa vosa tiko me tukuna na. E na bubu sa lako mai ko sa ni. So na gauna keda, na bubu lako mai keda sega ni tarova. So na gauna keda tiko dua na vanua, tiko na valenilotu qai lako mai na di. Sa keda ke sega ni tarova. Io, ko sa lako mai ni sa. Na ka qori sega ni vatotovotaki. Ni ko sa, ni sa on gona na mic, ko sa kua ni vu i liu, ko vu i muri. Tawa vaqo liga i liu. Sega, qori kemudrau droi tu. Droi yadra. Yadra vinaka, yadra vinaka. Vinaka mai, yadra vinaka, Roko. Yadra, yadra. Qo sa qai raica tiko dua na message tu veimataqali tamata na gauna qo ni sa vatelefoni. Au sa veimataqali app sa tiko na. Ka dina, S10, S9, P2, P3. Na cava qo na mataqali ka sa tiko, tamata sa vuki kila. Io, io. Qo dua noqu friend, o koya tu mai dua na taxi driver. I tauni ga. Draiva tiko dua na bogi qai tolu na mateni o tarovi koya. Ni koya tamata lamulamu tale ga o koya. O Viren, Viren. O Viren. Viren. E, yadra Viren. Viren, kakua lamulamu re. O qai varogo tiko sara ga na gauna qo o Viren. Io. Kele sara ga koya. Vodo yani ratou le tolu. Ratou le tolu. Kele sara o Viren. Qai boica na gunu. O, sa mani rere. A qai rere ga valiu. Mo davo ga o ratou, ratou sa vaka e kila, oti vei ratou. No ka, no. O cei sa davo, Viren? Sega, o ratou na lesu. Oi, me o cei qai draiva? O nanuma sa davo, sa draiva davodavo o Viren. Oi, sa vodo ga loma ni taxi o ratou na le tolu, sa noka sara. Noka sara ga. Viren valasulasu tu ga, speed, speed, speed tu ga, speed, speed tu ga. Koya sega ni toso na taxi. Io. Brn, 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 brn. Qai vakasori off ta. Nona off ga, qai yadra mai ratou na le tolu. Na matai ni tamata. Vinaka vakalevu driver, sobu koya lako. Kena karua, sauma sara na taxi. Vinaka vakalevu driver, lako. Kena katolu, dua na kena isama vei driver. Keda cala o Viren ni na kila sara nona contact, nona, sa kilai nona con. Nona con. Lou saba sara ga, tak! Ei, brother, cava? Cava tale qori? Ni bera kena katolu. Next time, drive slowly. Sega mada ni toso. Oi, sa rem tiko na speed, rem tiko. Michael, ko na nomu talanoa, au sa rogoca tiko nomu lako tiko mai na studio. Io. Io. Ko na ira na tevoro. Io. Sa masu koya. O vodo tu i kete sara, dua sara ga vei. Dua vei ra vavakoso. Vodo, baci varogo tiko na gauna qo. Qori, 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 qori. A dua na ka na talatala qo, masu. Masu. Masu vatukutuku, e? Masu vatukutuku ni sa ira na tevoro dabe tiko loma ni ira na ovisa. Sega mada ni kida. Sega baleta na sega ni kida na ovisa. Baleta o koya vosa tiko vakaviti. Vosa vakaviti, io. Na? Kila koya kevaka tukuna. O ira na ovisa Kavelagi. Ovisa Kavelagi. Ovisa sa time sa lako mai na garage. Sa raica sa dabe tiko talatala sa vosa tiko, kila sa caka tiko na lotu. We have to respect this, e? So ko rau lako, sa raica na empty chair, ko rau sa dabe. Dabe ga sa tukuna na talatala. Okay, let's pray. Qai, let us pray. Let us pray, ko rau tale ga na ovisa, rau sa bobo cuva sobu. Qai sa masu na talatala. Sa masu. Ko sa sega ni masu vua na Kalou, na. Ko sa masu vei iratou sa tukuna tiko na message vei iratou na members of the church. Au sa tacake yani vei kemuni na noqu lewe ni vavakoso. O ni sa raica qori ni rau sa dabe tiko e yasada e rua na tevoro. E rua na ovisa. Au sa kerea ni se bera ni oti na noqu masu oqo, meda sa tu cake vakamalua. Me kakua ni rorogo na nomu idabedabe ni ko sa tu cake. Ia, sa tekivu na toso na vavakoso. Io. Ni ko sa toso, ni ko sa tu cake, toso yawa sara. Dro sara yani vakayawa. Baleta ni na oti tale ga na masu oqo. Ni na oti tale ga na masu oqo, au na muri kemuni tale ga yani. Sa qai tinia koya na masu. In Jesus' name we pray. Amen. Qai yadra cake rau na ovisa na oti na masu. Taimi bireki sa sega tale ni dua na members of the church sa tiko. Talatala tale ga mai na pulpit sa yali. Yali, koya vakatakata tiko na cordless mic. Lai amen, amen. Na amen ya qai lai amen mai na roundabout ko ratou sa dro. Nanuma rau na ovisa, ni se vosa tu ga na yaca qo na vanua ni tu ni vunau. Se qai ra koya va cordless mic. Sa yawa, sota vinaka i Viti qori, tevoro. Io, tevoro. Na lokica. Io. Oti ga o na talanoataka na lokica tiko vei keda. Io. Na. Na e keda na kai Viti. Io, io. Talanoa, talanoa, talanoa mada, talanoa mada. Sega, au via taroga ko tiko, dua na lewa sa five tiko na Facebook, re? O, rua na lewa. Rua sa, ha, rua na lewa. Cava rua sa veivalataka dua na turaga? Ko rua sa veivala tiko dua na boy, yacana Lemeki. Dua na billionaire. Lemeki. O cei mada na tamata qo Lemeki ni rua na lewa sa five taki koya tiko, re? E? Qo Lemeki sa tiko na bus stand, qo sa cheka na bus. Na sese bus. Cheka! Ba, bre, ba. Ko sa lako ni mo sa wili qo passenger vica vodo tiko. Are sa qo sa gauna ni e-ticketing, sa sega na gauna ni cheka, re? Isa. Ko sa vadi check taka na passenger. Check taka na passenger. Vaka na ika na ira na FBI mai America. E tiko tale na FBI mai Viti. I Viti na female body inspector. Female body inspector. Na matai ni video. Na matai ni video ko na yalewa sa vosa tiko, ko sa tukuna vei ko na gone yalewa, kena ikarua. Raica, o kedaru ruarua qo daru namuti Lemeki ruarua tiko. Kaya mada niu lasu. Sa dua na slang qori mai kea. Kece kece sa lako tiko town everywhere. Kaya mada niu lasu. Kaya mada niu lasu. But yesterday, ko au sa davo tiko vale. Dua sa send taka mai vei au na video. Ko na gone yalewa ko sa vosataki tiko the first video. Ko sa solia dua na reply. Ko sa tukuna vua na gone yalewa first video. Na cava e leqa kina vei iko kevaka keirau lasa tiko kei Lemeki? E cava, e mosi na ilomu? Sa veivalataki tiko na cheka, e? Ai, ba, dua na marama sa vosa i kea. Io. Ko sa veitarogi kea cava na kena balebale. Sa vosa i kea, biuta i kea na comment. E cava, e Lemeki beka ba mapulo? Oh. Cava na kena balebale, Makini? O Lemeki beka e cava? Ba mapulo. Sega, au sega ni kila. So na taro ni levu e taroga tiko qo. Io, sega, au sega ni kila. O koya sega ni kila. So na ka au understand taka, so na ka au sega ni understand taka, baleta na bibi ni story sa lako tiko. Io, sega. Sa via vakadeitaka na marama ni o Lemeki se gone. Taro, ko koya se play mapulo tiko i bale. Drau na qai vaqo vata kei Roko, au tu mama i muri valikuru na qai lai sauma vei iko na nomu taro. Oh, acha. Acha, vinaka, vinaka, Roko, kua ni lasutaki koya, kua ni drotaki koya. Qai sara like kina. Sega, o na muri koya iko. Qai sara like kina. A cava sa vatalanoa, dua na talanoa. Oi, vaidra, vaidra mada keri, Meli Cheng. Meli Cheng, vosavosa tu na koro. Vosavosa tu na koro, qo na yaca, qo na name, dua na. Meli Cheng, vosavosa tu na koro. Sega, Meli Cheng, vosavosa tu na koro. Ma, prepa, what this fellow do? Tale of the village. Sega, na yaca qori re. Pa, prepa, na yacana. Io. Oti pati, ko na, beka dua na gone dau vosa koya, ni dau vosataki ira na koro. Vosavosa tu na koro. Acha, but Michael, se bera koya au lako, au sa via talanoa. Mai, mai, mai. Sega, e qo dua na, baleta levu na marama sa veivalataka na gauna qo ena turaga. Io, dina. Kerekere vei na marama. Digia na. Digia ga e dua. Voqa ga na niu, niu. Vosavosa vakaviti, sega ni macala sa koto. Digia ga e dua. Digia ga e dua. Io. Vei kemudou na turaga. Io. Au sa via tukuna vei kemudou dua na ka. Ke kemudou vinakata. Varogo tiko vavinaka. Dou yadra mada ga ira na dra bodo tiko na taxi, alright, minibus, na minivan, basi, na basi, na motopai, na baisikeli, ira na lako gone vuli, lako tiko vuli. Vei kemudou na turaga, au sa via tukuna tiko vei dua na ka. Ke kemudou vinakata e levu na yalewa. Io. Vinakati iko. Io. Kila na best, na cakacaka vinaka taudua. If you want girls chasing after you, right, you become a bus driver. Oi! Bus driver? Bus driver. Are, Michael, vei gauna bus kele, all the girls run for the bus, right? Right, Michael? Right, Michael? Ko raica vei gauna noqu basi kele mai vei nomudou yasayasa Newtown. Tamata kece cici vei na basi, na? Io, ka dina, ka dina. Right, Michael? Yeah. So if you want girls chasing after you, you become a bus driver. Ena siga ni mataka, veitokoni kei Vodafone. The future is exciting. Ready? Ei, lei. Kaukaua vacava ni davodavo qo? Eu, moce vakaca? Nanumi Courts. Koto mai na bata, e tiko na kato ni wai liliwa. Gadreva na iyaya lelevu ni valenikuro e Tudei? Nanumi.